Kuthiwa kusebhayike apha, and I'm not even gonna play into the stereotype, but ayikhona mani thetha uba komayijala kufuphi mani aqhwabe izintwana aziqhwabe isidoda aqale ngomaqhagala lo because I'm sure uba i-idea sasimenqe le. Hayi ndiyi-understanda for nina amaxesha ayahamba nezinto ziyatshintsha but bubhanxa ubu. Uthe omnye asuka kaniyeke namakrwala azonwabele aningamakrwala mosinani badala ngathi khame sisintombodidi mani iproblem iqala kwakuleni bafuneka ube likrwala ukuze udiscuss into zamakrwala. That time wena uthe gaphi inzefte ezisilver grey kwalapha but ke asikho lapho namhlanje guys. Kanijongeni lo ubhobhoyi kuzawuthi awutheni ke na-ke makayekwe unxila isidoda. Ayihepi le ndoda irayithi. Mna ndithi masikiyekwe yonke le nonsense xa ngasekho umntu uyaziyo uba yenzelwa ntoni. Zihambe izintwana ziyotofwa phaa ekliniki zibuye nezo certificate zoluke loo nto ziyolukayo ke zifundisana aba-absa zibuye zivase ziyongxila zisibize ngamagama because kaloku zonke zingaphandle. Ezi zalapha kumekasi zineveki 2 weeks zingamakrwala zilinda nje kubethu 6 zikhule nje ezo mpahla zeChristmas ezanto zihamba apha phambi kwethu. Akukabi mnyama nabamnyama mos ngelaa xesha for into yoba uthi hawu uyabisa. Jonga ngoku ndirekhoda le video fonini 8:10 kusemhlophe. Hayi ezalapha fonini zinesibindi sogqemfeza phambi kwabantu ziyazilibala uba ziziporho zanto ndifuneka singathethi because kaloku asingomakrwala. Mabiyekwe bonke bubhanxa suka izintwana zenze le nto zifuna uyenza.